sostené e radio fiel. Bos di Boneiru, pa grandi chikitu, e radio ki semper ta bon. Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, Artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai sa kita e lifestyle sali ku na bando take what's mine. No ta nos, bosnan tin e kaya trubel Ta keda oprimi lei i nan no ta super Nos tin ku biba boi nivel pa bosnan biba super P'esei nos ta bin duru riba pará. Oyentenan bon tardi, un bon siman. Nos ta awe bek ku un programa Nos Bèrdat awe sinku di februari 2024. Di mes nos ta ei ku un programa pa informá i konsientisá. Esei ta meta di tur nos programanan pa yuda ku e parti di informashon den kuadro pa konsientisashon. Nos ta un pueblo bon informá, un pueblo konsiente, lo por pensa pa nan mes. Duna nan opinion nan mes y asina yuda ke desaroyo pa bienestar di Boneiru y nan futuro generacion. Esey ta awita nos ta bek un programa, awita nos tin nos programa rapido mi ta bisa, nos ta un programa cu un invitado, invitado ta señor Willem Cecilia cu ta ex griffier, nos ta invite den cuadro di e Tema di momento ta cambionan di Walbes, Finbes, e revision di e leynan y den cuadro ey tabata tin discusionnan, procesonan andando y den cuadro ey ta nos ta papia batari cu señor Willem Cecilia. Bon tardi señor Cecilia. Bon tardi señor Finis, danki pa e invitacion, contento di ta aki nanan pa asina mi por informa di parti di e Konosementu ku mi tin pa informá e pueblo kiko ta e último prosesonan foral den e partinan laos bisa di struktura estatal òf presunto struktura estatal òf kambionan presunto den e struktura estatal ku a trese asina hopi komoshon den nos pueblo e dianan ku ta pasa. Awel si, ta esei ta e kos pa nos kombersá pasobra nos tin programa nos yama Nos Bèrdat. Esei ta idea ta ku tin hopi diskushon, hopi tema wòrdu diskutí riba nos isla. Tur dia mi bisa hoy bia tur dia tin notisia nobo, anto kada dia tin un kos di preokupá kuné, pero tin kosnan ku tin un banda di dje difisilmente a sali na Bonaire ke na kla. Anto esei nos ta yama nos programa Nos Bèrdat, pasobra nos ke papia hopi di kosnan ku Of ta papiando over temanan, topiconan cu mi ta haña tende asina facil di otro bandanan, otro medianan, otro hendenan cu ta comunicando. Desey nos programa hoy bia tin un banda cu nos ta yama Nos Berdad. Anto esey den cuadro ey mi ta mi ta kere nos ta comenzá e tardi y pa start me keda mas facil pa mi haci introduci den manera cu Siman pasá, dia 25, e gobièrnu di Boneiru den den kuadro di òf nos a haña invitashon públiko kaminda nos a mira ku tabata tin lo tin un charla públiko tokante di e kambionan òf revishon di e leinan di Wolbes den Pasangran esei a tuma lugá bintisinko di yanüari anto den Pasangran Nos tambe a bai pasobra nos ta esaki ta un topiko ku nos tabata bezig kuné semper. Esei programa ki ta ei eigenlijk a desaroyá over di henter e asuntu di struktura estatal ku henter e desaroyonan ku a bini rondó di dje despues i esei nos nos tabata envolví den dje pa tur e tempunan ei nos parti pero awe tardi nos a bai spesifikamente riba e parti di E charla ayi ku kaminda despues charla kaminda tin na a bin un professor van Rijn ku awor ta a bin for Hulanda bin duna un presentashon of un presentashon artiku of un presentashon over di posibel kambionan pero su su kombersashon ta mas riba outodeterminashon mi a sigie pero djainan a sali un a bin un artikulo di señor Willem den media. Correcto. Anto e articulo ei nos a haña den media, anto den djaina a bin mas discusionnan despues. Nos ta bai combersa un tiki over di, por ehempel, señor Willem su reaccion. Paso mes start cune asina duro, sobre un den un corant holandes a sali como como titulo De kluts volledig kwijt zijn. Asina asina a a a como asina a Duna e e como se e titulo de cos ke mende nan a ku ku bo traduci de klus volledig kwijt zijn ta un ta un expresion hopi fuerte. Si, e nan a perde strea di nort, no? Na na papiamento nan bisa. Nan a perde strea di nort. Como e welen ta splika esei pasobra nos a mira di e e masha poko bia nos a hende nan di ciudadanonan Ta reaccionando asina frontal direct na nos asunto riba e asuntonan di cu ta haber cu gobernacion na Boneiru of haber cu politiconan na Boneiru. Sí, pasobra wak, ami ta, manera nos a conversa anteriormente, ami ta un specialista den procesonan gubernamental, anto mi ta specialisa mas tanto den asuntonan di bon gobernacion. Bon gobernacion semper ta bo tin cu wak e procesonan con nan ta cana. Anto si e procesonan ta cana transparente, nan ta caba, nan ta cana eficiente y nan ta cana efectivo, esey ta nifica cu efonan tambe e e e e storia pa e pueblo tambe ta transparente y y e pueblo ta comprende unda bo ke bay. Entonces esey no esey no ta conta solamente pa laga nos bisa asuntonan di bon gobernacion, esey ta conta tambe pa boso lucha ku bo ta hiba pa pone Boneiru riba e e e lista di paisnan ku no tin propio gobernashon i e tipo di kos asina. Amen si bo tin un bon un bon storia kon pa kana e kaminda ei, anto mi ta kere e pueblo ta komprende bon eksaktamente kiko bo kier i unda unda bo ta bai. Anto esei hopi bia tin ora den nos komunidat Mi ta ripará ku kosnan ta biba un ratu asina, despues e ta bai muri i yun hende no ta wòri mas. Anto, den e kaso aki, Konseho Insular a disidí di bin ku un storia ku nan ta bisa, men e lider di frakshon di M 21 ku ta sinta enanan a bisa a bin Hulanda a proponé sierto kambionan den Walbes Finbes sin bisa eksaktamente ta kiko eseinan ta enserá i el a bisa el a trata haña su mes sorprendé ku e kambionan ku a bin i nan no tin nan ta tin tempu pa pa apresiá. Of pa wak e kambionan ku a proponé si of no i p'esei nan a pidi un tempu pa nan por a papia riba dje of pa bai diskutí riba dje i etsetera etsetera. Pero esei no ta e storia, no ta e proseso ku a wòrdu kaná. Pasobra e lider ta papia ku el a wòrdu nan a wòrdu sorprendé, pero kon sorprendé? Mi no komprendé kon Konseho Insular por wòrdu sorprendé ora e proseso di kambio di leinan aki a kuminsá for di for di 2017, 2018 e tipo di e proseso ei a a kuminsá kana. I durante tur e periodonan ei. E lider di M 21 tambe tabata miembro di Konseho Insular. E lider di e frakshon di Partido Demokrat tambe tabata miembro di Konseho Insular. E lider di UPB, di MPB i hendenan di MPB tambe tabatin hendenan ku e tempu ei sea tabata diputado nan tabata òf nan tabata miembro di Konseho Insular. Dus no por bin ku e storia bisa ku nan a wòrdu sorprendé i ku Hulanda ta kanando un kaminda misterioso, misterioso pa asina bin ku kambionan konstitushonal. Esei e ora ei mi a reakshoná tambe pasobra no ta un no ta kambionan estatal struktural òf di òf di konstitushon ta na ta na na òrdu awor aki. Loke ta na òrdu ta e relashon entre Hulanda i Boneiru. E relashon entre Hulanda ku Boneiru nunka no tabata bon. Nunka no tabata 100%, nos a bira dies dies dies, dies dies a bai ku tur su problemanan, ku tur su inkietutnan, gobièrnu subi, gobièrnu kai, anto tur e kaimentu di gobièrnunan, tur e mal komprendementu entre e dos bandanan, e dos partidonan aki, no ta kumini e pueblo di Boneiru. E pueblo di Boneiru ta bira víktima dor di kada bes tin pleitamento òf tin menasa òf tin mi no sa kiko tur e tipo di kosnan ei. Anto ta p'esei awor mi a bisa ku ya awor si mi ta kere a yega tempu pa nos trese un klaridat pa asina e tipo di manipulashonnan aki stòp. Anto pa nos ta mas konsiso den nos informashon pa pueblo i pa asina nos por informá e pueblo eksaktamente kiko ta e prosesonan ta kana, sea ta prosesonan konstitushonal, sea ta prosesonan di drecha kos, sea ta prosesonan pa pone Boneiru riba listanan di di paisnan no ku nan no ta goberná nan mes, kiko ta e bentaha, kiko ta e bentaha di e struktura estatal aki, si e struktura ta bon si òf no, kon nos por kambi'é, etsetera, etsetera. Bo no por ko'i tur kos huntu, bòlte, bisa ku nos ta nos ta nos ta wòrdu ataká, nos ta bezig ta pèrdiendo nos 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 kultura i nos kustumbernan, etsetera, etsetera. Esei no ta bèrdat. E parti di nos kultura i e parti di nos nos identidat ta nos mes mester hasié. Nos mester dependé di Hulanda pa bin protehá nos aki banda, ta nos mes ku tur vigor nos mester lucha pa nos por pa nos entidatnan, entidat i nos kultura i nos kustumbernan keda na bida. Tuma un ehèmpel manera Aruba. Aruba haña su status aparte, Aruba a wòrdu inundá dor di stranheronan ku no ta ku no a nase na Aruba. Awor aki e hendenan ku ta nase na Aruba segun mi ta ménos ku 50% i na Aruba tòg bo ta wak ku e parti pa tene e rubianonan huntu ta ku e hendenan ku ta biba tantu tempu na Aruba nan a bira rubiano, nan ta papia papiamentu, nan ta nan ta toka e himno di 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 Aruba ta nan himno e kultura di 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 Aruba. E ta ei ke ta bai ainda, anto pero bo ta wak un inovashon den e parti di di kultura, bo ta wak un inovashon den parti sosial. Pero esei ta bida, James. E nos nos kultura i nos entidat etsetera no ta statiko, e ta kambia, anto nos si nos mester sòru pa e wòrdu preservá, nos ta draag over na e generashon ku ta bin i nan ta nan tambe nan ta hasi sierto kambionan den dje pero e ta keda algu outéntiko di nan. Anto e tipo di kosnan ei nos mester salvaguardiá i nos mester informá e pueblo eksaktamente kiko nos ta bezig kuné pa asina e tur e aspektonan no bai pèrdí den bringa bringa ku otro pleita ku otro, anto kibra strukturanan ku ta eksistiendo, promé ku nos sa si e strukturanan ei ta benefisiá e pueblo di Boneiru si òf no. Basta basta informacion ta ta hopi bon na su lugar cu ta señor Willem ta por mooi trece como se trece nos situacion recapitula nos situacion esey Boneiru nos ta bibando berdad manera señor Willem ta bisa e mesun misma casualidad of ta pa of pa coincidencia. E mesun lidernan na e momento aki ku ta gobernando, si, bo por menshona nan nomber ku tur, pasobra nan ta esunnan den forefront awendia ku ta e kuminsá e parti dilanti di gobièrnu awor aki, kaminda ku nos tin señora e señora ku ta lider di frakshon di di M 21 ta señora Coffie. Na 2017 ora ku e proseso di struktura estatal a dal un buelta, buelta grandi, pasobra nos a kòrda na 2015 mester tin evaluashon, tabatin evaluashon, anto evaluashon tabata pa determiná despues ki rumbo lo bai tuma òf internamente di Hulanda, si. Pasobra nos a start un proceso banda esey cu e parti di autodeterminacion no a cana un caminda corecto, nos a bringa pa un referendum y nos a logra un referendum e tempi pa duna mester un contrapeso na e na algo ta baniendo, pero esey los esey mi ke bin bek riba e lidernan den e momento ey na 2017 ora cu e kere ora cu e Hulanda tabata bezig cu e proceso di cambia. Cuminsa e cambio di e proceso, no? Wanneer bo bisa proceso di cambio di leynan cu mi a cu a cu tabata a worde traha años pasa, osea leynan aki ta conta na traha di un dos tres años nan a bin ta traha riba e leynan e wòl bes cu e fin bes prome cu nan nan a pase den islanan aki pero E procesonan, tur esnan ki tabata figuranan principal momento, esei ta un parti cu anos di nos di nos ke Boneiru bek e tempo ei y despues a keda hala atencion na ne cu straño cu awe of coincidencia ta cu awe mi a duna un parti aki pa pa pone e henter discusion aki of conversacion den un perspectiva pa haña mas base mas profundo di koki e momento aki cu e mesun lidernan ai tabata e figuranan principal. E tempu na 2017 ora ku tabata tin e e parti kaminda ku a kambia e status di 134 den konstitushon pa 132 A den konstitushon kaminda a bisa na veranker anto a ankra Boneiru anto den konstitushon hulandes anto e lidernan ei tabata na e momento mesun señora Coffie ku tabata lider di frakshon di MPB. Anto mi a pone vrolijk huntu ku ne pasobra Tene Vicente pero vrolijk ta den Tene Vicente is ora papia den noticia si pero vrolijk no e noticianan aki no ta yega Kòrsou mi kar sa of ni na Boneiru mi por ta nan ta yega si pero vrolijk tambe tabata den e frakshon di MPB na momento ei i pa esaki ta un ta algu ku mi tin ripití ku pasobra ku hende no tin informashon kende nan a sigui bai tras di lokual ku nan tende ayera of siman pasá anto kòrda tur kos tin un komienso no. Anto un komienso tabata ta ku e señor Abraham, Clark Abraham, ku tabata un di figura prinsipalnan den nos politika boneriano despues ku su tata Jopie Abraham tabata un figura grandi den politika di Boneiru, demokrat huntu ku Robby Beukenboom a sigui pero Clark a sali for di djeinan for di den e den e sistema di demokrat i tabata a bira un lider di demokrat. Anke e no tabata lira e momento ei pasobra el a kuinsa anto lugá. Señor Clapper Abraham n'e momento ei a dal un a hasi un movishon ku nos ke bisa hopi frontal kontra henter un sistema kaminda el a bai kontra su partido demokrat, kibra su partido, su koalishon, gobièrnu di start su mes su mes partido, su mes koalishon, bai huntu ku mesun Daisy ku kòfi ku ta awe. Ku nan bisa ku kosnan nan bisa manera mi ta ripití den den e koki a sorprendé nan pero fe momento ei nan hai a disidí den un momento ei di join hunto fe tempu ya kontra a bisa nos ta bringa koki duro so nos ta kontra henter un pueblo su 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 derecho autodeterminacion kontra henter un pueblo su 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 bos i den momento ei ku a vota no na referendum e mesun hendenan aki anto ori manera yo no fui bisa Hulanda dal bai. E mesun cosa cu a sorprende nan a duna dal bay haci locual cu bo ke ancra nos y sigui nan proceso, sigui e proceso. Ese proceso tabata riba tabata wanta e momento pa wak con islanan lo bay sigui cune, pero nan ta esunnan cu a bisa dal bay. Anto kontra den awel mi sa mi ke bisa esaki mi trese bek awe den te diskushon kombersashon ku pero straño ku señor Willem a a remarká ku nan ta bisa ku e ta e ta amo sa e ta e ta overval nan ke men ta asina e ta e ta bin diripiente ariba nan anto den kuadri Bo berdad bo ta bo ta comenta cu e ta ta hopi cos tin ban di otro. Awo Sí, kico hopi bo cos tin ban di otro. hopi cos ban awo kico señor Willem por lo menos bay den explicacion di con a banda con dicon Willem ta kere tin e interbruacion dicon pasobra e pueblo no ta informa pasobra e pueblo no tin informacion riba coki pasobra ora bo ke bo ke splica un cos cu e sa ante ora kico bis'e ta kere bo toch. Korekto, Of no korekto. kere bo tòg, mi ke esei ta e de ora ku papia hopi yen ko sini ki anto e pueblo ta keda prua kon e ta mira ente e e koki dikon nan ta hasi asina ke dikon e ta bai na direkshon anto. Wak e ta e por lo pronto en ta en ta kambia mas en ta en ta bai kambia mas paso kada hende tin un sierto idea kon Boneiru mester wòrdu desaroyá. Abo tin laga un bisa bo bo idea ku Boneiru mester wòrdu desaroyá di tal forma ku nan mester wòrdu pone riba e listanan di paisnan ku no ta goberná nan mes i esei tambe tin su bentahanan. Kiko e bentahanan ta? Te ainda manera nos a kombersá un par di dia pasá ei, te ainda esei no ta kompletamente kla pa e pueblo i mi ta kere ku e dianan ku ta òf tempunan ku ta bin aki ta un bon oportunidat pa abo splika tambe kiko e bentahanan ta si bo bira un pais riba e lista di paisnan ku no ta goberná nan mes. Nan lo pusha bèk atrobe, nan lo bisa no, pero e proseso ei ya a pasa kaba. En bèrdat e proseso ei a pasa kaba pasobra bo tin e prosesonan di prekolonial i postkolonial. E awor aki nos ta den e den e temporada di postkolonialismo i nos tin ku deal ku tur e dinamismonan ei ku tin ku tin den e henter asuntu ei. Pero Ta un tarea grandi tambe pa laga nos bisa nos kier Boneiru bek bai eventerisá e laga nos bisa e probechonan ku lo por tin den un pais ku no ta goberná su mes, anto bai bai laga nos bisa kompará loke ku nos tin awor aki den nos struktura ku nos tin awor aki. Anto e ora ei poko a poko bo ta kuminsá strepi nan kontra otro pasobra por ta esaki tin mesun benefisio ku aki, esei tin un tiki mas, esei ta un tiki ménos, etsetera, i a lo largo bo ta yega na un na un na un resolushon, laga nos bisa kaminda tin bon poni kiko ta e bentaha i kiko ta e desbentahanan ei. Anto na e momentonan ei mi ta kere e ora ei ta bon pa bo pa bo informa e pueblo. Esei ta konta pa NKBB, pa Nos Ke Bonaire Bek, pero esei tambe ta konta pa e otro partidonan. E otro partidonan, prome ku mi lubida, e ankramentu ku bo ta papia den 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 konstitushon no nifiká ku nos a pèrdè nos derecho di outodeterminashon. Pasobra segun ami, teoretikamente, dor ku nos no a perdié, ounke nos ta ankrá den e Konstitushon, ainda signifiká si nos, si pueblo disidí ku nos ke bai riba paisnan ku no ta, ku no ta, ku no ta goberná nan mes, ainda e chèns ei ta ei pa nos por bai einan via un referèndum. Bo a komprendé? Dus e e oportunidat ei, hipotétikamente e t'ei. E t'ei, pero ya e mester bai wòrdu, nos bisa, bai wòrdu analisá un tiki mas profundo i i ya ta un ta un trabou pa nos nos ke Boneiru bèk. Di otro banda bo tin otro partidonan tambe ku ta sigui riba nan riba nan proseso di kon nan ke wak e e e proseso di struktura estatal. Anto e fout ku ta wòrdu hasi hopi bia ta ku nos ta kulpa Hulanda pero nos no ta kulpa nos mes. Nos no ta kulpa Hulanda pero nos no ta kulpa nos mes i nos en bes di bai papia den e struktura estatal ku nos tin mi bai papia si ami ku James tin un problema. I nos mester resolvé e problema na bienestar di pueblo, pasobra e bienestar di pueblo ei òf e pueblo nan ta lubid'é kompleto. Nan sa mes ku pueblo ta ei. Pero si ami ku James tin un problema, ta ami ku James solamente por solushon'é pa trese e e e lanos bisa e e bienestar general pa e pueblo. I nan ta lucha, kada un ta lucha na un òf otro manera. Na un situashon kaminda nan por kere ku nan ta drecha e struktura òf e bienestar di e pueblo, pero nan ta hasi nèt kontrario. Nan ta nan ta dañ'é mas. Nan ta trese nan ta trese enemistat entre nos ku nos, entre nos ku Hulanda, entre Hulanda ku ken, etcetera, etcetera, i nos no ta yega yun kaminda mas. Dus e problema ei tin na Boneiru awor aki ku Tur ta kere ku nan tin e sabiduria, nan sa tur e kosnan tin e mas mihó, nan ta tene kuenta ku otro, anto ri nan ta bòsha bai, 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 bai algo bisa asa kontra e bienestar di pueblo. Manipulashonnan ku ta tuma lugá den e charla ku bo ta menshoná tambe tabatin un manipulashon grandi di e pueblo i banda di esei Ma a skibi den e korant of den e komunikado tambe ku normalmente Konseho Insular no tei pa guia ningun proseso estatal. Konseho Insular tei pa informá e informashon di pueblo. Mi ke informashon di James, mi ke informashon di Nochi, mi ke informashon di ken, mi ke informashon di pastornan. Kiko bo sta pensa pa ku e bienestar general aki di pueblo? Nan mester tende di nos, anto nan e ora ta wak si e e loke ku ta biba ei nos por tradusié den un bienestar mas mihó pa Boneiru. Awor ke nan ta hasi nes robes? Nos tin ku bin tende kiko nan ta disidí pa nos. Mi ke man James Pero nan e ta bai. Pero nan a bisa esei tambe basá ku tur kos tur kos tin keda sekreto òf algu así ku nan a bisa atrobe. Pasobra un hende a puntra hopi dje nan a bisa no nos ta bai divulgá e konaki pasobra e ta nan ta. Sí kiko nan ta bai bon. Un E Konseho Insular ta un instituto ku mester traha transparente. Normalmente, anto skucha bon ku mi ta bisa bo, normalmente e trabou di di laat ons bisa diskutí struktura estatal etcetera etcetera no ta trabou di Konseho Insular. Ta trabou di e bestuurscollege. Ta e bestuurscollege ta esun ku mester hasi e trabounan ehekutivo. Konseho Insular ta tuma nota di sierto kosnan, anto Konseho Insular ta diskutí esaki den su reunionnan, e ta tuma un moshon, anto e moshon ei e ta partisip'é na bestuurscollege, bisa tene ki esaki ta mi sintimento, esaki ta mi desishon, boso tin ku ehekutá esaki. Pa ora ki bo a ripará ku nan a nan a kita Konseho Kolegio Ehekutivo kompletamente for di mapa i nan mes ta disidí pa bai negoshá ku e otro islanan, nan mes ta disidí pa bai negoshá ku ku Van Huffelen na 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 Hulanda etsetera etsetera. I men tur kos a bruha kompletamente aki na Boneiru. Nos no ta kustumá ku un sistema ku kaminda kaminda lei i regla ta konta. Nos a kustumá awor aki ku ta esun miembronan di Konseho Insular ta nan ta disidí, nan ta bai unda, nan ta bai unda, nan ta nan ta yama pueblo bin tende tende kiko ki mi ta bai hasi. Nos ta tin sufisiente tempu, dus asina ki nos ta bai hasié, anto boso bai numa, nos ta sigui, nos ta disidí kiko boso bienestar general di pueblo ta. Anto ta asina demokrasia ta ta funshoná. Anto e kos ki a kuminsá for di aña pasá el a kuminsá dia nan a tuma un moshon dia dos di mei ei, nan a tuma e moshon pa hijack e proseso ku ta ta kanando awor aki, pero e mener ei ainda e no tabata den konseho den kolegio ehekutivo, e no tabata deputado ainda. Dus ora el a kuminsá ku e proyekto di hijack henter e proyekto aki. E a trek tur e poder na konseho na kolegio na konseho insular. Konseho insular lo bai diskutí, konseho insular lo bai papia ku ken etcetera. Anto lubidando òf e na sa ku un par di luna despues e lo bira deputado. Awor el a bira deputado el a kai den su mesun trampa. So awor aki en bes di e negoshá pa nos e ta kana trai bestuurscollege manera mucha mandá. Pues ta di Conseho Insular ya. Conseho Insular manera mucha mandá. Conseho Insular ta bai un cumbre na Sint Maarten, henter bestuurscollege anto cu mas cu mi sa cuanto hende como consehero ta bai nan tras pa conseha Conseho Insular. En ta bon no. Ki men, kiko nos ta bezig kuné? E trabou di Konseho Insular ta pa kontrolá gobièrnu, pa pa representá nos, esei ta un hopi importante, representá nos i traha kuadro di gobernashon. E kuadro di gobernashon ei nan ta trah'é dor di bin ku moshonnan òf dor di bin ku Kuadronan den lei, etcetera, etcetera. Anto e kuadro di lei ei no ta bin di nan mes, pero ta bin dor di representashon di pueblo. Nan ta tene ki ta biba den pueblo, nan mester presentá sierto proposishonnan den Konseho Insular, anto duna Kolegio Ehekutivo e ora di e opdracht pa bai wèrk uit e proposishon aki den lei i regla pa asina regla e doló di pueblo. Awoki nan a hijack henter e proceso, tur cos ta bruha James, ami no sa unda nos ta para awoki, mi no sa ken ta ken ta manda na Boneiru aki, tambe mi no sa ken ta manda awor aki tampoco. Manera si manera Willem señor Willem ta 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 splikando aki ke men di señor Willem ta ta papiando for di posicion di como un ex griffier. Komo un siudadano boneriano ku tin e, komo dice, ku tin e e konosementu di e, komo dice, di bon gobernashon, pasobra komo de el a a spesialisá, komo dice, akademikamente riba nivel di di bon gobernashon. Esaki kòrtiku, kiko signifiká Den kuadro di lokual Willem ta bisando kompletamente bruaki. Pone na banda di otro kòrtiku pa nos komprendé dikon meneer si el a sinti meneer Willem tin outoridat di yama nan bisa nan ku boso a pèrdè Straight Noord. Di dos, bisa ku boso boso ta hasiendo tur kos kompletamente bruá pasobra masha poko hende ta por tende por papia algu asina ku bisa ku outoridat sin tene kuenta ku Masha poko, kasi niun hende mi por tene algu pa bisa. Esunnan ku awor ta politikonan ku ta dominá media, politikonan ku hende no por bisa nan nada. Tipo hende asina solamente hende papia den fuerte aki. Un ke mandi un komo hende ta den den ki kuadro hende wela òf mi ta splika den ki kuadro bo ta bisa bo ta bo ta spesialisá pasobra mañana sali mi pero hende mene wela mi a papia ta papia pasobra kon hende wela ta ta kategorisá mene wela su su outoridat pa bisa koki asina fuerte. Hasta publik'é asina fuerte. Wak, na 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 2018, segun mi ma bueno sa añanan ta bola asina lihe, pero segun mi na 2018 mi a gradua na Universidat di ICUC na Kòrsou den koperashon ku e Universidat Liber di Amsterdam. Enanan mi a gradua i mi tesis tabata riba e e persepshon di pueblo di Boneiru Kon nan ta kon nan ta wak e gobièrnu ei di e tempu ei? Anto ora ei bo ta bai lesa hopi tokante prosesonan di bon gobernashon i einanan bo ta piki sierto indikadornan. Anto e indikadornan ei bo ta bo ta tradusié, bo ta pone den un un enkuesta, anto bo ta laga Bo bo hendenan bai den pueblo i enkuestá e pueblo, nan a yena enkuesta i plus bo ta organisá gruponan di focus, focusgroepen, kaminda bo ta papia ku diferente stakeholdersnan, manera bo a papia ku menernan di skol, bo a papia ku sindikatonan, bo a papia ku hendenan den den partinan sosial etcetera. Anto a base di esei bo ta haña e sufisiente informashonnan. Anto bo ta pone nan huntu, anto bo ta bai analisá nan na e protokolnan akadémiko ku ta eksistí. Anto bo ta keda vigilá pa dos dòkter. E dòkter Giebelstein tabata mi mi begeleider i dòkter Jansen na Hulanda di universiteit tambe tabata mi begeleider e tempunan ei. I nan tabata kontrolá si loke ku mi ta hasi a ta a sali di bon. Na Boneiru a pone sierto indikadornan pa mi por midi e persepshon di e pueblo di e tempu ei kon nan ta wak e gobièrnu. Anto un di nan ta transparensia, un di nan ta lo bisa finansa, e otro ta hopi bia ta fika tambe ta us'é accountability, e ta hopi importante accountability. Anto informashon, anto un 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 mas ku ku mi a hasi. Anto anto a base di esei mi a yega na diferente konklushon, anto un di e konklushonnan òf ku e pueblo a duna Boneiru e tempu ei, un pueblo a duna Boneiru e tempu ei un onvoldoende. Pa ku e e asuntonan di gobernashon nan a duna Boneiru segun mi un dri koma twee, mi a kalkulá dri koma twee, nan a duna gobièrnu e tempu ei. Kemen foi 2018 e persepshon di pueblo pa ku bon gobernashon aki di Boneiru no ta bon. Anto te dia awe mi ta sinti ku te ainda e no ta bon pasobra e pueblo no ta wòrdu informá manera debe ser. Pa ku asuntunan di di bon gobernashon. Anto asina bo ta keda, hendenan ta keda bai bin. Nan ta tende di di James, nan ta tende di e otro James, nan ta tende di di demokrat, nan ta tende di di ami, nan ta tende di, asina nan ta tende di hopi hende i a lo largo bo no sa kiko kiko ta kiko mas. Entonces ta e gobièrnu mester kana su prosesonan mas transparente ku ta posibel i mas mas efisiente ku ta posibel Pa e pueblo mes por bai wak kiko ta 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 pasando. I lami lami duna bo un ehempel kiko no ta transparente. Gobierno na november ta tuma ta tuma un desishon pa bai di akuerdo ku un protokol entre e departamento di impuesto di di Karibe Hulandes pa ku kobramentu di belasting. Den mesun Reunion, siguiente reunion nan ta tuma e desishon ku pa dia promé di yanüari di binti binti sinku Entidat Públiko di Meru mes ta bai kobra su impuestonan lokal. Bo ta sali bai, e diputado ta bai radio bisa tene ki mi nos a tuma e desishon ku dia promé nos nos ta bai kobra dia promé di yanüari nos mes ta bai kobra nos impuestonan lokal. Un par di dia despues, e ta bolbe bai radio atrobe ta bisa, No, pero mi no a bisa esei. Awor tur hende ta kore bai, nan ta bai riba e website di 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 Boneiru, gobierno di Boneiru, pa bai buska e desishon ei ku nan a tuma. Bo sa ku e no ta ei? Anto ke a pasa? Dikon nan no a ye? Paso nan a kite. Pa komprende mi ke men. Ke men awor ke men tin dos informashon riba ke men. Un ku tabata desishon anto un ku a bisa no e ta asina e ta. Anto mes un hende. Nan a tuma e desishon ei 100%. Pero bunta e bunta e prueba. Nan a publiká, nan a bai papié ku e ta 100%. Nan a bati nan kabes aden pasobra ta ken ta asina loko den nan kabes pa bai kobra impuesto. Siendo e kos ta kanando 100% bon aki na Boneiru, di mas hasta pasobra pueblonan ta kere ku nan ta kobra nan belasting di mas. Anto despues bo ta bisa, despues bo ta bisa no, pero un ta mi ke men, anto bo ta bai, anto bo ta bai buska e e besluitenlijst, bo no por hañ'é. Siendo ku e tabata e tabata tei pero nan ora nan a kit'é. Ki esei no ta bon gobernashon. Esei ta un bon parti ku nos a papia di no bon gobernashon. Esei no ta bon gobernashon pasobra bo no ta transparente. Bo mester bisa si, mi a papi'é, pero e kos no a bai manera mi ta ke, sorry. Nos a bin ku un kambio òf nos a bin ku nos a revis'é nos a revis'é òf koke no hasi un fouta loke sea. Bo komprendé? Ora ta pa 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 asin e bueltanan straño ne. Anto e pueblo ei ta keda bruhá, ta bisa bon. Anto kòrda bon, bo ta bo no bo ta bai kobra impuesto, bo ta disidí un desishon asina grandi ku bo ku bo ta bai kobra bo mes un impuestonan lokal, bo no ta informá Konseho Insular. Konseho Insular ta e promé ku bo tin ku informá ku bo ku bo a kambia di maneho, anto e maneho di desde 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 promé di yanüari mi ta bai hasi esei esei, bo tin ku duna Konseho Insular e informashon nesesario. Nan no ta hasié, nan ta disi kos si bo na mes, anto esei ta sosodé riba hopi hopi diferente tereno James. Riba tereno di struktura estatal, riba tereno sosial, riba tereno di finansa, etcetera, etcetera. Awor, nos ta kombersando aki ke mende ku bo ta mira ku tin e mester no opinion, esei ta konstatashonnan ku ta sali, pero e proseso ei no e proseso di informashon, e proseso di di guia, transparensia. No ta un parti kaminda ku, bo mester e parti di e informashon públiko, no? Òf e media. Media lo no mester hunga un ròl den esaki pasobra ku wak bon òf no wak bon den sistema demokrátiko, media ta un di e partinan pa pa tene e koki bo chèk pa por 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 ora ku Gobièrnu òf institushonnan ku tin andel ku pueblo trese informashon dilanti nan no lo mester kuestion'é i keda no vigil'é so pero tambe fact check e kon aki ku mester tin kon komo ta mira e ròl ei den pasobra bèrdat si e gobièrnu bisa asina aki awe otro siman e bisa algu otro pero mañan ta un notisia e koe bira notisia beu kaba. Ya ya. Òf kon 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 bo ta mira un kon kon bo guia e kos kon bo pa e pa e proseso aki haña òf proseso pa e tipo di kosnan aki a wòrdu pone na lus i deal kuné pa bo por siña for dje i kambi'é pasobra bo papia aki tin manera señor Wellington papia aki bo bisa tin e mes hendenan aki ku 2017 2018 kuater aña pasá tabata bisa a. Awe nan a hasi pregunta riba e ak ku nan a bisa tempu ya. Anto parse ku yu hende no ta altura mes òf no a kòrda mes, anto nan a papia manera nada no pasa. Ke manera kon komo. Sí, sí, wèl, p'esei mi ta bisa bo, kada hende ta ta kana nan kaminda ku ku nan ta haña ta bon. Anto, kòrda bon, ami a bai, ami a bai, ami a bai wak e programanan di gobernashon, foral esun esun di Partido Demokrat. Mi no ta haña ningun indikashon ku tin sierto kambionan di struktura estatal. Mi no ta haña ningun indikashon ku den e programa di koalishon ku nos a sera tin sierto lanos bisa ingredientenan ku ta mustra riba un kambio di e un un posibel struktura estatal. Mi no ta lese. Den den nan. Awor aki, un proseso di bon gobernashon tambe, James, ta ora bo tin un akuerdo di koalishon, ora bo tin akuerdo di koalishon, esaki mester redundá den un programa di gobernashon. Anto e programa di gobernashon ei ta wòrdu ta wòrdu kosé huntu ku e presupuesto di Boneiru. Anto e ta bira un un programa di gobernashon di mas aña. Anto ami komo pueblo ta lesa e programa di gobernashon, anto mi ta keda trankilo pasobra mi sa ku gobièrnu ta bai hasi A, gobièrnu ta bai hasi B, gobièrnu ta bai hasi C i gobièrnu ta bai hasi D. Awor mi no tin programa di gobernashon, mi no mi tin akuerdo di koalishon ku no a bisa mi nada. Pero un deputado un dia ta bin, ey, tene ki rumannan, nos, nos mes ta bai cobra nos impuestonan local djawe di ese prome dia di januari. Anto di e pueblo ta keda den, den shock, no? Dice, bon, fe unda bo trece? Pasobra tabatin keho, kico e problema ta? Dikon no a papia esaki promé, etcetera, etcetera. Dus, un, un, un gobierno ku, ku, bo no sa unda, unda, unda bo ta bai. Anto, un gobierno ku bo no sa unda bo ta bai, e inversionista tambe ta wak e kos ei. E inversionista no ta bin Boneiru fásil mas, e ta kohe su porotonan, e ta bai. No tin trabou mas, no tin kiko mas, no tin desaroyo na Boneiru mas. Boneiru ta bai atras, loke ku no ta na interes di e pueblo di Boneiru. Si bo tin un gobierno transparente i bo sa kiko e ta bai hasi, anto ora bo ta bisa ok, no tin problema kuné. Bo ta bai un kampaña, den bo den bo programa di kampaña mi ta bai un kaminda ku bo ta bai kana, bo ta bai hasi nada. Riba e struktura estatal, pero dia dos di mei si bo ta pasa un moshon, bisa bisa Hulanda tene ki mi no ke pa bo kambia nada di e struktura estatal sin bo konsulta ku mi. Ke mei nan ta laga aparesé ku Hulanda no a konsulta ku nos promé ku nan a hasi tur e kambionan. Loke e kambionan ta kore for di 2018. Pero dor ku nan tin un otro agenda, nan ta kosé den e proyekto ei, hasi manera ta struktura estatal ta bezig, nan ta kambiando loke no ta bèrdat. Manera Professor Van Rijn a bisa, no ta tur problema ku tin Bo mester hasi uso di bo derecho di outodeterminashon. Pasobra den e kuadro ku nos tin, Van Rijn a bisa esei tambe e dia ei, den e charla ei. El a bisa, wak, nos mester papia ku Hulanda. Si tin sierto problemanan, knelpuntennan òf kiko ta, papia ku Hulanda pa yega na na un na na un komprendementu. Naturalmente Hulanda ta mas poderoso ku nos, pero Van Rijn a bisa Hulanda tambe, pasobra Hulanda tambe No ta tur hende ta mal hende einanan. Tin hendenan, politiconan di buena fe tambe, cu kier nos islanan bon. Dus nan tambe tin cu haci nan best pa siña comprende nos aki bananan kico ta biba of kico no ta biba. Anto respeta nos autonomia, purba di duna nos mas autonomia, pero sòru si pa nos por carga nos autonomia. Pasobra nos no por carga nos autonomia djawe pa mañan. Anto e trikinan ki of e e indikashonnan di bai kobra impuesto dia promé yanüari ta indikashonnan ku nan ke kambia e struktura estatal pa mas outonomia. Ta ta un outonomia, ta un ta un grito pa outonomia esei ta, pero bo por hasié en e manera por no hasié asina aki. No hasi asina aki. Si bo ke bai kobra impuesto, bo tin ku for di hopi tempu kuminsá papia ku Hulanda, bis'é dia aña bintiseis òf aña bintishete mi ke bai kobra mi mesun impuesto pasobra tal motibu, tal motibu, tal motibu, tal motibu, i nos mester negoshá pa yega na otro pa wak kon esaki por tuma lugá. Tin tareanan ku nos mes por hasi. Ku nos haña mas outonomia, nos mester papia, anto ora ku Hulanda nos por wak si nos por yega. Pero nos, awor aki na Boneiru, nos tin e aktitut di nos yam'é un e poyito kalimero, mi sa bo konosé, dor ku nos ta chikitu, nos ta kere ku tur hende ta kontra di nos. Anto promé kos ku nos a hasi, nos a bai guera. Nos a kombersá mas, nos a bati, sapateá. Haci e cos straño pa nos haya haya nos nos kier, pero por un otro forma tambe, por e formanan diplomatico, anto papia cu otro, comprende otro y asina nos por yega caminda nos mester yega. Wow! Ke mende señor Willem ta ta mira cu e forma cu e henter e desaroyo aki Ta no ta no ta no ta bai den e kuadro di bon gobernashon, e no bai den kuadro di transparensia, e ta asta bo bisa palabra manipulativo, manipulashon, anto esei ta pa kombatié mester tin mas opinionnan tòg, pasobra e opinionnan ta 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 limitá, opinionnan nifiká informashon di ta limitá, pasobra si si manera pasa ku ta informashon sali manera ta propaganda ku ta, pasobra asina bo mira notisia trae notisia ku papia over di mesun kos, pero ta masha poko opinion òf notisia bo haña ku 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 kuminsá ku ku bisa e koki no ta asina direktamente esaki ta factsnan. Anto pa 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 kuminsá pa pueblo kompará no, pa pueblo haña informashon komparativo. Si no e a bisa si bam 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 pero kiko tin e di bèrdat tras di baña. Anto meneer Willem ta tresiendo dilanti tin mas kos, tin mas kos ku no ta teniendo kuenta kuné. So nan bisa abo kontra gobièrnu, abo kontra ken. P'esei promé ku nan bisa pasobra bo no a papia nan mes, bo no a ripití lokual ku nan a bisa. Òf e grupo a bisando. So e grupo a pensa si pero nan no pero abo papiando si. Anto esei den kuadro mi a pensa ku mi skuchando Willem papia anto mi ke trese un parti dilanti so Willem a hala atenshon na nos tambe di nos ta tambe papiando nos tambe bisando esei mi ke trese un banda pasobra den kombersashon aki nos nos kombersashonnan òf nos nos direkshon tur biaha ta mustra ku Hulanda ta un Parte principal den henter e asunto aki pasobra ta Hulanda ta esun cu tin referi na dje na ultimo den cual nos a pensa. òf pensa tin pa envolví un intermediadó òf un referee manera nos ta yam'é. Esei ta Nashonnan Uní. Anto no esei ta un tersera parti. No tersera parti kuminsá komo komo awe bin la bin awe anto despues otro siman no ta wòri kuné mas. Pero algu struktural. Anto esei ta e asuntu di bai riba lista di Nashonnan Uní. So lista di Nashonnan Uní ofisialmente e ta bira a bin un tersera parti pa yuda ku netamente lokual ku den nos bista nunka no tabata e kaso, nunka tabatin un kombersashon misa dirèkt, misa fair ku rèspèt pa otro durante nos historia, segun mi bèrdat misa tin hulandes ku no ke nos malu, pero pa otro banda historia mustra ku e kombersashon ei semper tabata masha kompliká òf asta tur e lider bonerianonan, awe mi a sinta aki nan awe pasobra tur lider boneriano a bisa mi No, un te koki nos ta ke, un te koki nos a skohe, un te koki nos a kombersá, un te koki nos a palabrá. Pero na final nos a sintá den dje. Anto p'esei nos a bai buska un kaminda ku por ta por envolví un tersera parti ku tin kredibilidat mundial na nivel di mas haltu. P'esei awe tardi mi den un kombersashon ku mi a tres dilanti un biaha mas, henter e asuntu riba lista ei ta pa haña un tersera parti na mesa huntu ku nos, pasobra over di komishon tin un bai, no ku ni kambia nada, ni un struktura ni nada, pasobra ta un proseso e ta kaminda ku a bai kambia e sistema, nos tabata papia ku otro aki, hasié mas fair, mas di rèspèt. Anto meneer Willemstad ku kuenta identidat, kultura, si, artíkulo 83 di Nashonnan Uní, e kos mas importante ta pa e pueblo Mantené su identidat, su kultura, su norma i balornan. Korekto. Pero desaroyo tambe na promé lugá. Ku nan tin bai huntu. Ki men di esei ta en korto pa pa pone nan huntu bèk bai tardi. Sí, Pa korekto. komprendé dikon e kombersashon ki ta e nos a kombersá ku meneer Willem bai tardi. Ja. Pa pa purba wak ku soba nos tur bèrdat nos ke Boneiru mes bon Korekto. ku kualke otro hende ku nan a vota p'e. Pero den kuadro ei nos no ta sinta skucha. So, anto verwagt e mesun hendenan, manera Willem a bisa, e mesun hendenan ku esaki ta un di nos situashonnan, mira, nan ta oposishon awe, nan ta den partido ku awe, otro siman nan a kibra partido, nan a bai den gobernashon, aki tres luna nan den oposishon, otro siman nan tin un partido nobo, pero ta e mes hendenan, anto p'esei mes e a kere nan ta mal bruha, nan bruha hendenan. Sí, e ta, e ta, e ta, e ta, e ta, e ta hopi, hopi bruhá. Anto nos mester eigenlijk kuminsá di nobo bèk atrobe. Pasobra kòrda bon, tin un problema di ego aki na Boneiru. Ego. Ego. Nos ta. Ego, ego. E, e, ego. E ta e palabra, nos a yega na e palabra tardi. Nos ta, nos ta orguyoso, nos ta kiko. Imaginá bo mes, James, abo ta bisa ku abo ke trese un. E struktura estatal ku tur e kos ei nada no ta kambia, bo ke trese un terser partido ku ta legítimo, ku ta rekonosí, Ofisialmente, rekonosé ofisial. Ofisialmente, ta pa bira un parti di un proseso. Pa bin parti di un proseso. Kiko bo a hasi? Bo a trapa riba pia di e politikonan aki na Boneiru. Ora mi bisa asina ei? Klaro. Dikon mi ta yuda mi ke yuda nan tòg? Pasobra nan ta bisa tene ke mi mes por, mi mester Nashonnan Uní, James. 70 aña, 70 aña nos mes por. No te, Nos mes por, cuando nos ta awe? E poder ku bo ta kita fei nan ei, nan ta nan ta pensa asina, e poder ku nan ta pèrdè ei dor di trese e terser ei dilanti nan ta manera pèrdié. Bo a komprendé? Dus. Esei ta e problema ku kada bes ku nan ta keda pusha bo bek, pusha bo bek, pusha bo bek, pasobra nan no ke trese un terser partido aden pa bai kombersá henter e kos. Mi no sa kon Hulanda ta pará en kuanto di esaki, pasobra nunka mi a kombersá ku ningun hende nos bisa Direktamente laga nos bisa si nos trese Nashonnan Uní òf trese un persona ku por intermediá. Pasobra por ta Hulanda ta bisa tambe, na nos mes por ku e islanan tambe. Esei nan a bisa semper, pero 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 esei nos ke nos ke evitá ku nos hasi mes kos nos hasi semper, pe trese un ku nos tur por respetá huntu, no? Hulanda respet'é, nos tambe respet'é. Esei ta esei nos ta ta un struktura ku a eksistí kaba na papiando, no ta kos ku nos ta inventando. Esei ta e. Sí, ma nos manera un tipo di kwartiermaker, hoor, né? Un kwartiermaker. Inquieta nos den una palabra, no existe e palabra. Sí, no mes, no mes un palabra, un kwartiermaker, pero di di Nashonnan Uní. Anto ya, por ta esei por trese un pensamentu na Hulanda ku nan a faya ku nos tambe ku tur e kosnan. Enton p'esei nos tambe t'ei bisa nan ku no, boso no a faya. Nos ke drecha e koki. Pero nos ke drecha e kos ei. Ku abo tambe esei, Hulanda tambe ta pensa na bienestar general, ku e kere bienestar general di e pueblonan aki bon, nos tambe kere bon, nos tin un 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 bista komun, ban traha riba dje, anto ban hasi kana e kaminda ei ku abo ta wak, ku por ta ku por trese un tiki mas mihó bienestar aki na Boneiru, pa e pueblo di Boneiru. Bon, Willem, si ke no, oke, mi kere direktor a bisa mi ku tempu kabando. Dos mi, un minuut i mei mas, si. Si, no, sera, no, sera. No, e kombersashon ta interesante, òf hopi importante, no interesante, importante, pasobra na final, Nos, berdad, a usa un palabra hopi crucial awey, ego. Nos tin cu laga los di e cosnan ahi. Hashtag ego, bo tin cu bai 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 pone, bai bai haci propaganda. Hashtag ego na Bonaire aki. Mi escuta tin aña pasa hashtag decente, bo ta corda? Anto yama si, pasobra no yama, ta tristo cu un pueblo tin cu simplemente wordo desvia for di un caminda cu tin derecho riba dje, pasobra na final nos nos un palabra awe tardi cu yama derecho humano, na final tur locual nos a papia awe tardi aki tin haber cu cada ciudadano, ciudadano riba nan mes nan derecho humano. Correcto, si. No ta nada di ego, no ta nada di. Di partido, di koló, di Hulanda, di gobièrnu di Boneiru, gobièrnu, nada. Koke ta gewoon fundamentalmente tin haber ku kada un hende su derechonan ku a ankra den kosnan internashonal, no? Anto p'esei mes ami kere tur e kombersashonnan aki ta importante, no ku importante, ta nesesario. Anto den kuadro ei nos ta kere ku nos lo sigui hasi nos parti pasobra no ta fásil pasobra nos a hasiendo pasobra tin asina tantu notisia ku informashon sigui bin dje abandanan ku a tene a tene e pueblo tin konfundí tin biaha pero nos si den mi bista nos a keda konsekuentemente bisa mesun kos pa lastu dies añanan sigur temo nos a besi koki den kuadro ei nos lo sigui tin nos opinion. Anto mi ta contento cu señor Willem a a testimonio oke ultimo palabra nan señor Willem con con bo ta mira e desaroyo con bo ta mira e koke con bo ta mira bo mes den henter e desaroyonan cu bo sigui. Osea bo sa eigenlijk mi mi no kier ta mi sa involucra mi mes completamente den henter e e asuntonan aki. Si mi tabata dispuesto ora ta tin eleccion di aña pasa di join un grupo hunto pa conhuntamente nos bay drecha e deficiencianan cu e fabrica di e structura estatal awor cu nos tin. Anto nos a traha un plan pa esey pa asina nos por dreche. Un di e un di e un di e puntonan di salida ta cu nos lo pone nos mesun hende na na Den Haag ku ta representá Boneiru. Ke men esei ta un parti hopi importante pa asina nos por kuminsá drecha e relashon e e e partinan ku ku tin problema. Esei m'a m'a pone mi mes den dje. Pero ora m'a ripará ku e gobièrnu a sinta tur hende a bai hasi loke nan ke, un tin liderato mas, un tin nada, anto tur kos a kai den otro. Entonces awor aki m'a bole bin bèk atrobe i mi ta spera ku Dor ku ta informando e pueblo aki mi ta spera ku te lidernan ta lanta para atrobe, pone koki kana stret na bienestar general di pueblo i no pensa riba nan mes i nan interes so, pero pensa interes di e pueblo di Boneiru. Masha danki mes Willem, asina ta, nos berdad ta pa nos pueblo haña informacion, conscientisa y tur cosnan ki ta basa riba facts y di mes e caminda tey. Nos tin ku kuminsá sigui fiks'e pa drech'é pa nos sigui kana. So nos tur ke un Boneiru pa nos tur pa nos tur ta bon riba dje. Esei ta nos meta nos ta akinan, ta meta nos tur a bin kuné i nos ta kere tin hasié huntu. Ante huntu ei tin hasié a base di rèspèt pa kada hende su trabou ku tur hende su kosnan ku nan a bin ta hasi tur e tempunan aki. Anto esei ta nos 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 meta tambe pa nos por bai dilanti. Ta p'esei nos ta aserkando otronan pa envolví, p'esei nos ta aserkando entidatnan internashonal pa kompañá nos. Nos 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 si no ta ples sabí. Nos no ke nos ta mas sabí ku yu hende, esei nos nos ta kanando ku ku ekspertonan internashonal ku ku. No ta algu úniko nos ta pasando na Boneiru aki. Islanan manera nos, hopinan tin na mundu ku a pasa den proseso aki kaba. P'esei nos ta kontentu ku señor Willem a apstá nos invitashon i nos ta kere nos por ta tin chèns pa sigui kombersá mas den futuro tambe. Oke, oyentenan danki pa e sintonia awe tardi i nos ta bèk djaluna otro siman ku un programa similar. Pasa un felis tardi. Huntá i guiá pa nos lidernan di turno, awe nos ta habri wowo haña nos den un serká ku nos no ke ta. Ku poko konosementu di propio pasado i sin niun idea unda ta bai, ta un kos so ta mantené nos na bida, kome i lembe. Kome i lembe. Nos ta kome nos mes ruman pa keda na bida, anto lembe e strañero kere ku ta e ta mantené nos na bida. Kome i lembe. Kome i lembe ta na moda awendia. Boneriano ta kritika boneriano, famia ta lastra famia, bisiña ta bringa bisiña, anto ta elogia esun ku nan no sa ni ki patu a bruye. Mi ta bai mas leu ainda. Riba instrukshon, nos lidernan lokal ta dobla den tur skina i bògt, Kome nos mes ruman purba frustra e lucha ke ta hiba pa nos tur, djis pa komplasé algun strañero ku nos no sa mes ta kiko ta nan berdadero intenshon. Esei no ke men.